Күүтүүлээх дьоро күммүт үүннэ, саҥа оскуола аанын билии дойдутугар арыйда. Хайахсыт нэһилиэгэр Афанасий Илларионов аатынан икки этээстээх саҥа оскуола уһуйаан тутуута түмүктэнэн, үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Олохтоохтор өр күүппүт баҕа санаалара туолан үөрүүлэрэ үгүс. Хаҥа оскуолаҕа киирбиппитин иһин астынным аҕай. Доххар манна сылаас, хаан даҕаны тымныы буолуоҕа диэн саныыбын. Уу баар, араһынай туалет иим баар, хаҥас кылаастар, маллара. Ону эргэ оскуолабыт үчүгэй эрээри наар ону тымныы этэ. Ол хаам улахан минус кут. Ону наар онно оҕолор курткалаах иһин хаамар этилэр, халын истаастааннары кэтэ-кэтэлэр. Ата аҥаһа оскуолаҕа киирэммит биһиги колготкалаах иһин хаамыахпыт этэ. Онно уопсай бары аһыахпытын сөп десаттар кытта. Ону ол миэшүөтө балтыбытын бырааппытын иһин көрөхпүтүн сөп, например. Хайахсыт орто оскуолата уонна Күнчээн уһуйаан 2021 сылтан холбоһон үлэлииллэр. Биһи буоллаҕына анараа олорбут үлэлээбит уһуйааммытыгар улахан коридору уонна биир хоһу холбооммут бэйэбитигэр сөптөөх музыкально-спортивный зал диэн оҥостон оҥорбуппут. Онтон бу улахан школабытыгар детсадпытыгар киирэн бараммыт наһаа үчүгэй киэҥ-куоҥ икки заллаах музыкальнай уонна спортивнай заллаах наһаа үчүгэй адьас оскуола киирэн турабыт детсадпытыгар инньэ гынаммыт олу үөрүүбүт муҥур суох оҕолорбут оттон эт-хаан өттүнэн сайдыыларыгар элбэх баайы тренажернай оборудование кэллэ оҕо оонньуур условията оонньуур эҥинэ барыта кэллэ. Маны таһынан оскуола оҕолоругар үөрэнэллэригэр, эттэрин-сииннэрин эрчийэллэригэр сөптөөх аныгылыы условия тэриллибит. Оскуола уһуйаан 94 миэстэлээх эбийиэк тыа сирин кэлимник сайыннарыы федеральнай өрөспүүбүлүкэтээҕи бырагырааманан тутулунна. Биһиги саха дьоно буоларбыт быһыытынан Россия, модун Россия субъектарыгар көмөнү оҥорорун манан билэбин көрөбүн, онон биһиги кыаналыан тустаахпыт. Бу күһүн Чурапчыга эһиэхэ аспаал суол кэлэн турар, эми национальнай проект чэрчитинэн маннык тыа иһиттэригэр биһиэхэ сыл аайы уоннуу, 12-лии оскуолалары туттарабыт, биһиги детсадтары туттарабыт демография программатын нөҥүө. Бу государственнай программа 2019 сыллаахха ылыллан, тыа хаһаайыстыбатын салаатынан 2020 сылтан тэтимнээхтик үлэлиир. Быйыл тоҕус Маннык объектар бу именно комплексно развитие сельской территории диэн художественнай программа чэрчитинэн тутулла тураллар. Мин махтаныам этэ чуолаан сүрүн подрядчикка Дмитрий Николаевичка, бары үлэһиттэргэ, улуус дьаһалтатыгар, нэһилиэк дьаһалтатыгар, учууталларбытыгар бириэмэтигэр сөптөөх докумену оҥорон конкурстарга кыттан улахан баал ылан уонна бу программа балаһыанньатыгар эппиэттэһэр докуменнары оҥорон туттараҥҥыт бу Российскай Федерация тыатын хаһаайыстыбатын министерствотыгар документ киирэн конкурстааһын бу маннык үлэ барда. Бу хаачыстыбалаах тутуу бэдэрээтчиттэринэн Хайахсыт орто оскуолатын выпускниктара Ньургун Климов уонна Дмитрий Поисеев буолаллар. Уонна үчүгэй патриот ыччаттары үөрэтэн таһаарыахтара диэн эрэнэн тураммыт бу торжественно бу күлүүһү туттараппын көҥүллээн. Ити курдук, Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Түмэн Судаарыстыбаннай Мунньаҕын бэрэстэбиитэллэрин балаататын маҥнайгы ыҥырыытын председателэ Афанасий Петрович Илларионов төрөөбүтэ 80 сылыгар дьоһун бэлэх буолла. Биһиги улуу убайбыт Афанасий Петрович Илларионов бу сахатын норуотугар, сахатын дьонугар сэргэтигэр, кинилэр туруктаах олоххо, кинилэргэ тустаах бу биһиэхэ сахаларга бэйэбитигэр анал хокуоннаах буолуубутугар туруулаһан үлэлээн хамсаабыта, кини аат-суол хаалларбыта күн бүгүҥҥэ дылы бу биһиэхэ Чурапчыларга, чуолаан Хайахсыттарга күннэтэ бу кыайыыны, сайдыыны аҕала турар диэн этиэхпин баҕарабын.